IFM News. Lokal. Inpakamo ni Mr. Joji Jimenez, Environmental Program Officer ti Gobierno Probinsial, nga nagturong ti grupo da iti ili ti Solsona tapno Nangiwayat ti Communication, Education and Public Awareness wenno Cepa maipanggap iti fire prevention. Segun ken kuana, umabot iti siya mapulo ket duwa nga residente manipod barangay Katangraran, barangay Maananteng ken barangay Manalpak tinakipagpaset tinadakamat nga aktibidad. Karaman ditoy dagiti barangay nutrition scholars, barangay ranger officers, barangay tanod, barangay official kasama dagiti agan anop honeybee ken heg hunters. Gagam ti aktibidad nga mangipaay adal kadagiti umili no kasano ti panang salaknip ti kabanbantayan nang runa iti panang prebentar iti uram. Kasimanmat iti paset ti panagsarita ni Mr. Joji Jimenez. Cepa, wano tayo IEC, that information educational campaign. Tangamin, iti masansan nga uram, mapaspasamak, nang naruna iti munisipyo ti Solsona, ket inangit tayo dati papantayo pa nagpasyar, ket nagimbaga tayo iti dabang ng aramiden. Ken tatamo mapreventaran tayo dito yung forest tayo. Ito nga babayan ken niya po mayor iti Solsona ni Mayor Delara ket agyaman kami ti panang sarabo ng kadami ti grupo iti firefighting team Ilocos Norte nga pagmiyembran digiti taga PNP, taga BFP, ada representative na ket ijay nga nag-invite tayo kadagiti barangay officials iti kaditi talo nga barangay nga masansan nga da purna kaya nag-invite tayo met kadigitay honeybee gatherers tayo digitay galala ti buos. Dahil ti damag manipod iti Gobierno Probinsial para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.